O, moi drodzy widzowie, co za przypadek. Akurat przechodziłem ulicami miasta Wrocław i zapraszam was na spacer. Idziemy? Zapytajmy może randomowego, zupełnie przypadkowego przechodnia, jak się żyje w tym mieście. O! Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się panu żyje we Wrocławiu? Może być. A, no to nara, dzięki. Zwrócimy dziś uwagę na to, co na ogół umyka ludzkiemu, prawda, oku. Co... O, jakie ładne drzwi, proszę. Balkon, gelender. A, balkony sprzedawali. Ha, Durowski, proszę. Uuu, no to co? O kurwa. Tylko twoją głowę Jezus, to... Ja czegoś takiego jeszcze nie widział. Moi drodzy, 8 listopad. Taka pogoda, słońce świeci, grzyby rosną. Proszę, pod nami, że... O, a co tam za proceder się odbywa? Nielegalny. Halo? Ale Odra dość zasyfiona. Wow! Parking, bulwary, dobrze cię widzieć. Bardzo dziękuję. Bardzo mi miło. A tu proszę, złoty dom. Nie. Już nie. Od roku czasu, a niecałego, jestem namiętnym spożywaczem kawy. Piję kawę. Jak śpiewał Wiśniewski, jest cudownie. O, uwaga, piję kawę. Kępa Mieszczańska i Wyspa Młyńska. Kępa Mieszczańska do roku 45 Bürgerwerda. I takie kamienie młyńskie. A to jest kołek osinowy. Tu przechadzamy się piękną jesienną aurą wśród mieszkań, na które nie stać ani mnie, ani żadnego z was, ale dzięki mnie możecie sobie przynajmniej je zobaczyć na YouTubie. Może jak poklikacie jeszcze trochę w reklamy, to i tak nie będzie mnie na pewno stać, ale proszę, Rudy Wąs, barbershop, w którym strzygą tylko rudych. Nie wiem po ile tu mieszkanka, pewnie 2 miliony, ale to jest złoty budynek, no miedziowy. Pięknie. Ktoś sam chyciął pana. To jest to, miejska miejskość. Ktoś suszy poszewkę w ananasy na balkonie. Proszę bardzo. Tam jakieś wyciepli stare belki, remontują. www.jednizwielu.pl. Człowiek najlepszą inwestycją. No, nad tymi baniokami i ta... O kurwa, ale wielki ten... Ale wyżera. Proszę, i to jest... Nie bójmy się tego powiedzieć, to też jest część miasta. O cholera, boiler ty. Dwa koła kontra... Tu prawie jak... No tu jak w Bostonie. Nie? Bez mała. Szczyt jesieniarstwa tutaj. Nazwę ten film Autumn in City of Breslau. I w komentarzach Wrocław. Blumiś. Polskie sklepy spożywcze. O, tam trochę przemysłowości się przebija. Tam koloryt lokalny w postaci okolicznej żulerni. I tu przed nami ciekawa realizacja. Do takiego starego budynku po prawej tego dobudowali taki, no całkiem to jakoś wygląda, nie? Nie wiem, co pani sądzisz. Kolorystycznie przynajmniej się zachowali. No, lepsze jakby tu miały rosnąć krzaki i małpki wyciepnięte leżeć. Ciekawe. No nie od
odcina się jakoś bardzo. Mieszkania pewnie pojedyne 5 milionów. Ruły. Tu też jakiś ślad po starym Breslau. Herrenfrizer. Fryzjer męski. A teraz Lux Arte Fashion for Home. To jest miasto fryzjerów i barberów. Tu wszędzie cię ogolą. A tu proszę, miejska miejskość. Miejska miejskość w mieście. O, tu bolty. Tu proszę, bogacze i boroki, czyli my. Ulica Władysława Jagiełły. Tego samego Władysława Jagiełły, który we Wrocławiu prawdopodobnie nie był nigdy, bo pochodził z Litwy i nawet jest duża szansa, że nie wiedział, że takie miasto jest. Nie no, może jak był królem Polski, to mu się obiło coś tam o uszy. A ja mówię, królu Władysławie, Wrocław na Śląsku, a on... Nie... Ła, McDonald's! Słynna amerykańska restauracja. Może coś wam się obiło o uszy. Bardzo pyszne, ale bardzo drogie zagraniczne jedzenie. Ale jakbyście kiedyś byli w okolicy, to możecie z ciekawości w przypływie gotówki spróbować. Wrocław zwany również Amsterdamem Europy Środkowej ze względu na potężną ilość dróg rowerowych, które to są fajne dla rowerzystów, ale wkurwiają wszystkich innych. Paliwko proszę 5,79, już niedaleko do 5,19 obiecanego od pana premiera Tuska. Myślę, że będzie ta obietnica tak dotrzymana jak 200 milionów na rewitalizację kamienic w Bytomiu, czyli raczej bym się nie napalał. Tu możemy zobaczyć, jak łączą się style architektury. Stare. O, tutaj tak można się poczuć, będąc z Bytomia, jak w domu, można powiedzieć. Kamienica obciulana z tynku, który leci na łeb. To jest chleb poprzedni naszej ziemi. I tu między dwie stare kamienice wciśnięta taka plomba i potężne balkony, akurat żeby wyjść się zakurzyć w papuciach. No, kiedyś takie bardziej z rozmachem robili. A to pustostan. Ale jaka ładna. Kupiłbym taką. Mogę dać 1000 złotych. Sprzedane. Pozdrawiam twórcę internetowego o pseudonimie Nexos. Źle napisali trochę. O! Yes! A, za małe. Rajtki suszą się nad Odrą, a tu wyrasta... Nie wiem, jakoś tam się to nazywa pewnie. Idziemy to obejrzeć. Jadą. Wszyscy teraz w tramwaju się patrzą, czemu na nich wskazuje palcem. Kręci cement betoniara. A, patrzcie no. Ameryka. Ja. Wow. Ale czad. O kur... Jest. A on jest taki, a jeszcze on będzie taki. No przesadziłem, ale będzie, o tak może, jeszcze wyższy. Wow. Postawić w Bytomiu na rynku, tam był ratusz, by się straciły 2/3 rynku, nie byłoby problemu, że wielki plac. Wow! I patrzcie, i w Polsce jest taka bieda i do kogo oni to budują? Kto tam będzie mieszkał? Kogo stać jest na takie mieszkanie? To flipery kupią i będą flipować potem. I
A my biedni co? A my tam bogaci, a my O, tak to będzie wyglądało, patrzcie. Luksusowa przestrzeń, w której chce się... O, a mnie tu... Oj, tu mnie coś gniecie, widzowie. Takie to będzie. No, to jeszcze trochę. No to jest. No, coś takiego. Jeszcze trochę. A mi się to kojarzy z tym w Katowicach. Z tymi ING, co wybudowali. Takie podobne. Ale no fajne, no. Fajne. Dzień otwarty. O, chcecie sobie przyjść, obejrzeć. Nie trzeba, że oglądacie film, jak już jest po tym, to już za późno. I to będzie nowa ikona Wrocławia. Quorum Tower. A ludzie będą czytali Quorum pewnie, Ja też myślałam, że a kół się po polsku czytamy z łaciny. Dlatego się mówi Aqua Park, a nie Aqua Park. Bo to jest z łaciny, a nie z angielskiego. O, i to mnie się podoba. Tak, to jest sól tej ziemi, proszę Państwa. Bardzo ładnie. Tu takie nawet dobudowali, też fajne tego tu. O, tak, tu tego, no. A jak sobie Państwo na Google'a zerkną, to tu jeszcze niedawno nie było nic. Tu tylko sobie to stało takie zaniedbane. Tak to można budować, o. I takie na bobku postawić na przykład, o. Tu Rusy nie dupli bombą, ani Niemcy nie zrobili lotniska. I takie to, no ciekawe tak tu. A tu, moi drodzy, taki mutant. O, proszę. Razliche Maschinen, Waren, coś tam. Nasi tu byli. Znaczy Niemcy. Źli Niemcy. Charlottenburger Platten. To jest to. No, ale to już takie przekombinowane trochę. Laptopiarz. A tu stoją skutery od ballasów. Fioletowe. O, zapał mi. Zaraz lekko. Proszę. To? W sensie ten budynek? No to. Nie, no to szpital, tak? To szpital. Ale będą ujęcia. Pięknie. Proszę bardzo. Tu był szpital, a teraz mieszkają sobie zamożni ludzie. Mieszkają tu gdzieś jacyś niezamożni ludzie? O! Dla obawiających się rychłej germanizacji Śląska i Wrocławia uspokajam, spokojnie, biało-czerwone sztandary na 11 listopada już wiszą. Dla fanów słonecznej Italii nie ma potrzeby tam jechać, można przyjść tu i tu to macie na miejscu. Squisitissimo, czyli po włosku przepysznie. O proszę, prawdziwi włoscy Włosi z Włoch. Kyza, wuszty, szynka. Zabrałem Państwa w miejsce magiczne, magicznie drogie. Ale proszę, można coś zbudować modernego, co wygląda fajnie, ciekawie i z cegły, to wiadomo, że ja lubię. I ciekawostka jest taka, że są tu chyba jedne z najdroższych mieszkań w tym pięknym mieście, bo gdzieś widziałem, że są tu nawet mieszkanka po 6 milionów złotych.
Kupię takie ze 3 i będę flipował. Flip! Miodziki pana Webera z Lwowa 1920. Strasznie stary miód. Ale miód się długo nie psuje. Drift promem. Proszę Państwa, jaki jest koń, każdy widzi. Piękny zachód słońca, zbliża się wieczór, godzina 15:30. Nie odprowadził mnie za co ja. Co mają zapach? Ale zachodzik, kurwa, maszketny. Kaczki. Ale elegantny haziel. O, wykrasnale wrocławskie. Tu jest zakrasnalenie. Mam nadzieję, że się Państwu podobał taki spacer. Przeszliśmy razem z 10 000 kroków może być. Polecam się na przyszłość. Zostawcie łapkę w górę i papa. Papa. Papa.